hahipason, asa boi hami rap marsaor di tonga-tonga ni huriaM laho mamuji pasangap goarMu na badia i. Tu Ho ma hupasahat hami daging nang tondinami, mulai sian na mamungka parsitongaan sahat tu na mangujungi antong ulaonnami di bagasan sadari on. Di Ho ma puji-pujiannami ale Tuhan, jala lehon roha dame di hami, asa boi marsonang ni roha hami ale Tuhan mamuji pasangap goarMu na badia i. Secara khusus ale Tuhan, di naposoM na naeng pasahathon baritaM na uli i ale Tuhan di parsaorannami, parbisuhi, pargogoi, asa anggiat hataM na naeng marsaor di tonga-tonga ni parpunguannami, boi huantusi hami jala pangkeonnami ma i ale Tuhan di bagasan pelayanan di tonga-tonga ni huriaM nang di lingkungannami manang di dia pe hami ale Tuhan. Antong ale Tuhan, sahat di Ho ma daging nang tondinami, jala jumolo urasi hami sian nasa dosanami, asa tama hami di adopanMu na badia i. Marhite AnakMu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Amen. Ano, may kursi, ngapain ka? Syalom. Horas ma di hamu amanami, inanami, sian hami ruas ni hurianta, pandita dohot sude parhalado, pasahathon selamat datang ma di hurianta HKBP Immanuel Kandang Roda, jala sahat ma gabe horas nami tu hamu amanami, inanami na adong di inganan on. Horas ma di hita. Tapungka ma parsaoranta, tapahohom ma, marende ma hita. Amanta Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Parangehon hamu ma na tama di Tuhan i, marguru tu sandok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhitehite saluhut ulaon na denggan. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan jala parasi roha, pujipujian mardongan mauliate ma husombahon hami nuaeng tu adopanmu na basa i. Sian asi ni roham do, umbahen na boi hami nuaeng marpungu di bagas jorom na badia on. Angka naposom dohot keluarga na mangula di HKBP Distrik 28 Debos Kab. Hupaserep hami rohanami di jolom, jala hupangido hami tu Ho, sai lehon asi ni roham manggohi rohanami, jala sondangi rohanami marhitehite Tondim, asa margogo hami manghobasi huriam naung pinasahatmu, asa marparbuehon na denggan sude pangkobasionnami i. Marsangap ma Ho, nang, marsangap ma nang Ho ale Tuhan di ulaonnami sadari on. Amen. Tajaha ma hata ni Debata na tarsurat di buku Heber 12, mamungka sian ayat 4 sahat tu ayat 11. Ndang adong dope pola tiris mudarmuna laho mangalo di parungkilon maralohon dosa i. Ai diajar Tuhan i do na hinaholongan ni rohana, jala disingi do ganup anakna jinangkon. Ai na so anak situtu ma hamu, anggo malua hamu sian na hona ajar naung songgop tu sasudena i. Ia nasida, diajar do hita songon piga ari marguru tu panimbangan ni rohanasida. Alai anggo on, tu na marguna do, asa partohap hita di habadiaonna i. I do sahatna, martua ma angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Tabege ma koor pujipujian, parlihutan ni pandita. Jesus. Denggan dipasada do Tuhannami na mangiring-iring parngoluonna. Ngolu na manggokhon jala manjakhon mandongani hami. Boi tolhas tu bagas ni roha, di bagasan las ni roha. Di konven ni pangula na gok tingki di distrik Dolalu Deposta. Songon i do keluarga nang hamu inanami. Nampuna bakti dohot keluarga. Songon i angka ruas ni huria na rap dohot hami di ombas on. Di sangkap pelantikan ni angka pengurus di tonga-tonga ni distrik on. Mauliate ma Tuhannami, di denggan di basam na mangalehon hahisaron ni pamatang dohot di partondion. Boi hami rap pungu dison saluhut. Ajar-ajari ma hami Tuhannami, naeng sude pamatang nami, parngoluon nami, tondi nami di bagasan ombas on. Tangkas siukur. Holan gabe pelean na mangoli Ho Tuhan. Ajar-ajari hami angka parhobas di distrik on. Pandita dohot keluarga, gubernur dohot keluarga. Dohot sude angka na pensiun na tongtong dope mangalehon diri nasida di angka pamingkirion dohot di angka panghobasion di tonga-tonga ni huriamu. Asi roham Tuhannami, gabe parhobas na marsahala ma hami, na satia tu panjouonmi. Molo Ho Tuhannami na manjou hami, naeng ma hami gabe pangula na tangkas marsitutu mangulahon lomo ni roham. Ndang na singkop, ndang na sempurna hami saluhut Tuhannami. Alani i ajar-ajari hami ganup tingki, ganup ari marsiajar tu Ho Tuhannami, jala olo paubahon rohanami na hurang denggan. Asa gabe angka pangula na denggan hami di tonga-tonga ni huriam, gabe hasangapon di Tuhan. Gabe boi manluput barita na uli di dia hami mangkatahon hata, di dia hami mangkatindangkon goar. Asi roham Tuhan. Na gale do hami molo mangasahon diri nami. Alai molo tondimi na mian di roha nami, di pingkiran nami, tagamon boi hami margogo patore-torehon sandok na nipasahatmu tu hami. Pasu-pasu Tuhannami nang ruas ni huriam di dia pe di inganan na marragam i, na tongtong nasida mangkatindangkon goarmu di tonga-tonga ni interaksi nasida di tonga-tonga ni masyarakat, di angka ulaon, di jabu, di angka inganan na marragam. Asi roham Tuhannami, gabe ruas na mangolu ma nasida, na boi torus marpanindangion di tonga-tonga ni angka ulaon nasida na marragam. Pasu-pasu saluhut ruas ni huria di angka ulaon nasida, di angka na marsiajar parsikola, di angka na mangalului karejo, di angka na manghirim ragam pasu-pasu Tuhannami. Ajar-ajari hami nang ruas ni huriam marpanghirimon na tangkas tu Ho Tuhannami. Ala na mora do Ho Tuhannami, ragam na boi pasahathon tu angka na husitasitaan ni angka ruas ni huriam. Anggiat angka sipingkiran nasida di angka ulaon nasida, pasu-pasu Tuhannami. Lehon marlipat ganda pasu-pasu sian banua ginjang di sandok ruas ni huriam. Molo ajari ma angka ruas ni huriam Tuhannami, gabe angka ruas na tongtong pasahathon hamauliateon. Unang gabe ruas na marungut-ungut, na pigudang angka sipingkiran siulahon di tonga-tonga ni huriam nang di tonga-tonga ni parngoluon nasida. Alai halak na marpos ni roha tu Ho Tuhannami, tagamon tangkas pasahathon hamauliateon Tuhannami, dilehon dirina gabe parsombaon na mangolu tu Ho Tuhannami. Huingot hami Tuhannami di bagasan tingki on huriam di inganan on, di pembangunan nasida, jala na marsak nasida di pesta gotilon, na marusur muse tu tanggal, tu bulan November on. paturahon pesta gotilon, pesta las ni roha. Pos do rohanami Tuhan nami, ajar-ajari ruas ni huria on, sandok nasida martangiang tu Ho Tuhan nami. Ala di Ho do mual ni pasupasu. Marhite Ho do boi buka ruas ni ganup halak, roha ni ganup halak, pingkiran ni halak. Laho parbahenan tu tonga-tonga ni huria, manang na tarpasupasu do halak. Tangkas mangalehon dirina laho bahen pakon harajaon. Jadi gabe ruas sipartangiang, na torus mangunsande tu Ho Tuhan nami, ndang tu pingkiran nasida. Na molo sian gogo nami ndang adong tagamon na boi patupaon nami di tonga-tonga ni huria on Tuhan. Nunga godang angka panitia dohot angka na pinadalan nasida angka proposal, jala dipasupasu Ho do panitia. Boi ro sian toru ni huria dohot sian huria on laho manungkun tu huria on. Pasupasu saluhut na olo martangiang tu huria on, na olo marparbahenan tu huria on Tuhan nami. Asa gabe pasupasu huria on tong di inganan on. Nang di bagasan tingki on Tuhan nami, huingot hami gempa na masa di Tapanuli dohot na dipaingothon hami nantoari. Boi hami mangkilalahon gempa i. Nunga torop na pasahathon songon tanda solidaritas. Ajar-ajari hami hot marsitutu mangalehon angka dudumeng tu angka dongan nami. Molo pola ro nantoari gempa tong di inganan nami, paingothon hami do i asa hatop hami sigop boi marsiurupan di tonga-tonga ni parngoluon nami. Pasupasu angka dongan nami na boi manahan di na ro gempa bumi, bagian ni na somal di tonga-tonga ni portibi on. Holan boi do hami mardame dohot gempa i. Jala boi pature-turehon angka bangunan-bangunan marhite-hite habisuhon na sian Ho i. So boi bangunan na so boi pola manegai tu angka hami jolma na tinompam. Pasupasu angka huria na manangianghon dohot na mangalehon pangurupion tu angka na mangadopi gempa di Tapanuli. Jala pasupasu huria on Tuhan nami. Asa tongtong nunut nunur mangalehon angka na denggan tarlumobi di hatam laho patubuhon haporseaon ni ruas ni huria. Nunga 161 taon huriam HKBP Tuhan nami. Tongtong dope sungkunon nami diri nami, aha do na hubahen hami Tuhan songon HKBP di tonga-tonga ni portibi on na gabe pasupasu di jou Ho. Ajar-ajari hami Tuhan nami, songon si Abraham dipasupasu Ho gabe pasupasu. Unang holan na mangido, unang holan na manjalo ulaon nami songon huria na didok huria na bolon. Naeng ma tangkas marpangontak di negara on, naeng ma pangontak di portibi on. Marhite-hite tangiang nami, marhite-hite pambangun nami, marhite-hite pangkatindanghonon nami dohot ragam ni angka diakoni na sipatupaon nami di tonga-tonga ni portibi on. Pasupasu ma huria ni na 161 taon. Pasupasu angka pangula ni huria di tonga-tonga ni huria on dohot sandok ruas ni huria on. Asa sude hami sada di dalam kesehatian mambahen angka na denggan di tonga-tonga ni portibi on. Huingot hami Tuhan nami di ari Minggu on naeng ulahonon ni distrik on pesta kesehatian. Di rona tama na ro do pimpinan ni huria ni bolus nami. Pasupasu Tuhan nami pesta i. Molo tung pe hami papungu angka na ringkot dana tu pesta i, ndang lupa hami Tuhan nami. Nang na ro ringkot, alai haporseaon nami lam tubu, hadirion nami lam jonok tu Ho Tuhan nami. Ajar-ajari hami marsonang-sonang molo mangulahon angka pesta di tonga-tonga ni huria. Unang ma gabe sipatungut-ungut, alai pangkalashon sude denggan ni basa. Lam sahati hami marolop-olop mamuji-muji goarmu Tuhan nami. Nang di bagasan tingki on Tuhan nami, asi roham di hami di ombas on. Disangkapi pelantikan ni Pokja Marturia Distrik, Pokja Diakonia. Songon i pelantikan pengurus PPND periode 2022 sahat tu 2024. Nang pe marhite-hite hami sandiri na mamillit, alai hurajumi hami do. Ho do na manodo dongan nami laho mangula di tonga-tonga ni distrik dua belas. Sirohangku. Molo tung dilantik annon angka dongan nami, poda na paojakhon nasida tu marbungaran do, boaran marhitehite nasida. Nang di bagasan tingki on, pasupasu manang liturgis, angka na parhalado na huhut, songon i do pemusik, songon i tu pinangi ma ubi hata pamangkidi, naposo manang pabihali, sirohangku. Tung sian Ho ma soara nasida. Naeng soaronna tu hami, digohi tondi ma hami dohot nasida. Asa marolopolop hami Tuhan, umpigi hata. Dongani hami sadari on Tuhan nami, naeng ma sandok na huulahon hami di acara sadari on. Sude gabe pujipujian di Ho. Jala mulak hami marolopolop sian inganan on. Jala tarpasupasu nang Tuhan. Mauliate Debata Jahowa, pasupasu tu inganan ni pandita, dohot keluarga di inganan on, dohot angka parhobas sude. Pasupasu angka na marhobas, na memperlengkapi hasonangan nami sadari on Tuhan. Pasupasu amanami Tereses dohot angka kaduk, dohot sude hami na pungu dison. Gabe sangap di goarmu ma sandok hami na hadir di ombas on. Mauliate di bagasan goar ni Kristus Jesus martangiang hami tu adopanmu. Amen. Tabege ma koor pujipujian sian punguan, sian pangula na gok tingki dohot keluarga HKBP Resort Bogor. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta dohot sian Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Syalom ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta, ala dilehon hahipason tu hita di bagasan ombas on. Pajumpang hita di tonga-tonga ni huriata HKBP Kandang Roda di Konven Pangula na Tingki di Distrik Debulalu Demosta. Andorang so tauduti kegiatan sadari on, jumolo hita manjalo hata ni Debata na gabe ojahan ni parpunguanta. Konven on, di ma na tarsurat di almanakta i, ayat sadari on, di buku Titus 2 ayat 7. Didok songon on. Sandok, pajongjong dirim tiruan di angka ulaon na denggan. Polin di pangajarion, marhatomanon. Dan jadikanlah dirimu sendiri suatu teladan dalam berbuat baik. Hendaklah engkau jujur dan bersungguh-sungguh dalam pengajaranmu. Hamu na angka dongan, songon na borat do nian mangkatahon, manjamitahon on. Ala di tonga-tonga ni parpunguanta, parhalado ni huria na full timer, dapot keluarga. Ala tu hita do secara khusus sasaran tembak ni turpuk on. Songon dia hita parhobas di tonga-tonga ni huria na boi patuduhon keteladanan di tonga-tonga ni huria. Surat ni si Paulus on tu si Timoteus, tu si Titus. Asa boi ibana jongjong marhobas di tonga-tonga ni huria, patuduhon keteladanan songon parhobas di tonga-tonga ni huria i. Ra molo tajaha di Titus i, bagas do disi dipatorang di buku Titus taringot tu syarat-syarat na gabe sintua. Jala termasuk do i nang syarat-syarat na gabe ndang holan sintua. Na didokhon do angka parhobas na huta i. Molo taauhon turpuk on, kepek do nian, alai mansai manang lain do. Ate. Andorang so tajalo tohonan, ate, andorang so tajalo tohonan hapanditaon, haguruon, hagembroon, diakones. Adong do disi dijahahon taringot tu angka ulaon, tugas, tanggung jawab ni parhalado, pandita, guru, gembro, diakones, dohot sintua. Molo pandita adong pitu i, molo gembro adong lima, lima butir. Molo diakones onom, tu guru huria lima, tu sintua pitu. Molo tajaha di agendanta i. Molo tingki Ephorus, almarhum S.A.I. Nababan, ingkon dihapal do on. Baru pe asa boi manjalo tohonan hapanditaon. I do tingki. Nuaeng molo tarenungkan sasintongna, bagas tugas tanggung jawab songon parhalado di tonga-tonga ni huria. Molo taauhon i ate. Na molo do lalu lupa hita i, na pitu i, songon pandita hita, songon guru nang gembro, olo lupa hita. Alai sahali-sahali boi do jahahonta jolo, muse, asa menyegarkan hita, siapa kita sebenarnya? Ise do hita di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni portibi on? Apakah memang kita sudah berdiri sebagai seorang pelayan sesuai dengan apa yang dikatakan dalam Alkitab dan juga agenda? Hita do mamboto i. Dung dijahahon i baru didok ma alus, sai didongani tu hami ma ahu. I do tahe alusta. Baru dipasahat ma tohonan i. Na sungkun-sungkun di hita hamu angka dongan, nunga taulahon i sesuai dengan perjalanan waktu panghobasionta. Ahu menyadari kekuranganku, jadi ya termasuk do ahu di so, sasintongna ari, na i na dokkon pandita nami, ahu ma jo marjamita, na ma jo ahu nia, songon na borat do jamita on. Ai ahu do hujamita isi. Nga boi jongjong ahu songon pandita, nga boi jongjong ahu songon na tumua di donganku, na gabe turuan. Ndang adong di hata. Godang do hata, holan hata, ngomong doang ninna. Ingkon borhat ma ho mangula, manghobas, jala bersiap-siap di mana saja inna. Nga tangkuhon i. Alai marungut-ungut ma hami tingki i dohot almarhum Pandita Manullang, nang baru monding dope. Hudok, i ma da. Au puang, SK-ku sian parlombuan tu parhorboan ningku. Bah, ho dope songon i, anggo au ninna imana, sian parpar tu parpar ninna imana. Boasa dok songon i ninna imana? Au puang sian parsuburan ni tu parsingkaman, sian parsingkaman tu parongil, sian parongil tu parulohan, sian parulohan tu parhitean. Dengan almarhum i, na diskusi do hami di sini, hurang tingki taringot tu pangkobasion on. Ala au tingki i si Piongot. Si Piongot. Nga hea hamu tusi. Paling angka amanta praeses sian, mantan praeses penggabean dari. Tingki i. Sepi, tapi diingot. I do si Piongot. Boasa ingkon ingoton i? Ala memang ngeri do i. Holan i tutu sintua nami tingki i, amang praeses ate, amang praeses Siringoringo na hinan. Marungut-ungut do au disi. Amang, boasa ingkon tusi ningku. Ai do. Aha ma didok amang i, gabe tarabang rohangku. I do memang luar biasa do angka praeses on mangalehon angka dukungan tu angka anggotana. Iboto ho do, Pandita, ninna imana. Ruas ni Tuhanta do i, ninna imana. Jolma do i. Songon ho, ninna. Au pinahan i, nga suru ho tusi. Toho tahe, nga rohangku. Ba ujungna, sabar ma iba mangulahon i. Ai memang berproses do hape panggilan i. Awalnya kita melawan, tetapi pada akhirnya ketika kita sudah menyadari, waktu dan kita. Tong hape pasu-pasu ni Tuhan i. Gimana sih? Ngeri. Lomo ni ruas i do mandok hatana. Ai, ingkon taon mulai. Ai, hui, dope. Mangula hami waktu gempa bumi, Mars dope na lewat i sian na tarutung on ma i, na tarutung taon 27, 35 taon na salpu. Disi ma guru di tingki i. Ro ma i torus na hinan. Sai na baban. Nga maringkati sude. Angka jolma. Dohot panangko. Maringkati sude. Satarutu. Alana buka-buka di jauh, na orang kena mago. Berarti panangko na lao. Hape dohot ma pandita. Melarikan diri. Ro ma i torus. Hamu parmahan. Laho parmahan, boha ma angka birubiru, ai, ba toho tahe, ninna roha. Mulak ma hami, atik pe diusihon do angka inanta tu huta. Alai anggo hami tidak bisa pendeta, sebagai pendeta, guru, bibelvrouw, sebagai parmahan, ingkon disi do hita parmahan, hita ruas ni huria i, memang. Toho tahe, ninna roha ma. Sahat ma da tu pambagian ni, aha do goarna i? Bantuan. Tong ma hona hata iba. Dung adong bantuan i, bagi angka parhobas, pandita, guru, bagi ma. Catat sude, kadia ma na rugi, na sega jabuna i, na catat. Sinungkun ma ruas da. Adong sega ma. Sega, daong, tak pola, pola, ninna imana. Daong pola binaen i. Hape dung ro bantuan on, boasa ndang dapot hami, amang? Bah, alai ndang adong na sega. Bah, meret do sian batu-batuna. Boasa so dipaboa hamu tingki i? Bah, kumalai. Holan utok-utok do ipake ho, ninna tu ahu tingki i. Bah, ngeri na i hami on, ninna roha. Nga hansit pangkorhon ni gempa i, tu hansitan pangkorhon ni bantuan i, ninna. Nian tatupahi do, jadi asa tatupahi do, jadi alai tatangiangkon ate asa dipergunakan dengan baik. Memang i ma taon ni angka pangula ni huria. Sipata ingkon Ditaon ma ate-ate i, jadi martangiang iba di Tuhan i. Pajumpang ma dohot sada ruas ni huria hami, mulak sian partangiangan. Husungkun amanta i, amang, amang. Ah, tu sian, ya, ima. Amang na songon dia i, songon dia tadi deh, nah. Tapi mulak hami partangiangan, mulak manonton amang i sian bioskop, masuk hami dalan i. Sian dia amang i, nah. Ah, salah tu, dalan i amang i, kuda. Kalau hupaida disi, ai dongan kalau disi. Hupaida do sian jabumu, dia maida iba. Ai emang porlu do hami songon i, songon pandita on hita. Sipata di pokok mate-mate. Alai, karena 3 bulan berikutna, maka marbadai do roha i, dijalo do inang i. Ro pandita nangkin, ho. Songon dia tu dia i. Ima, pajumpang hami sian i, inda roha. Ujungna gabe ringgas ma muse amanta on. Beh, ninta i. Ndang pola ditegor. Alai haburjuon ni pinatudu, gabe burju amang i marminggu. Bah, muse do hape ni na roha. Alani hamu angka dongan, molo hupatorang pe rupani, bah, songon dia do hadirionta jongjong songon parhalado ni huria. Dalam pelan kecerdasan fisik, ate, kecerdasan emosi, warna kecerdasan emosi. Jadi, itu penampilan ate. Iyo. Adi tiga ribu dua utik i, saya bawa. Karena dokter di son janggut, dohot takuje. Takus, takeng, gitu maksudnya. Siapa tahu. Hei, ala donganku adong pandita Sinaga, besok syukur. Syukur di mana sude? Api au berdua. Iba sai. Buti, ompung. Nga hea husyukur on, alai sude ma punguan i na berontak. Bah, hira cincin. Cincin baganjang. Bagiku. Jadi, akhirna, jadi asa songon na mantap penampilan, bilang pakai asa songon na jual. Ai porlu do hape penampilan, na roha masih patah. Amang kandungan, kurangan deh. Asa segar nih. Ai pabrik figur do hita. Ate, mulai satu ginjang, ibereng do sude. Ai tuari ma adong jubah i. Ai molo sipata pilit, hancing ni salawar i, tak tari deh. Ai emang banyak tuh. Alani bereng do hita sude, do sipatu, do tulisan, do bereng. Tentu i do baen ala guru setting do natoras tu, sai mambuat kaca do i, sai hujae do na jolo i, kaca na adong hibu tingki. Sai lam molo marjanita i, ditorina dope. Aduh, i do na naeng mangebet ma ho. Bahasa. Atik beha peol dasi memang. Oh, kayak. Iya. Jadi dari A sampai Z, kita harus dibereng. Tentu kita harus membenahi diri kita, mempersiapkan diri menjadi manusia yang paripurna, yang lengkap, ate. Asa boi gabe tiruan hita. Ai sipata do holan hata hita. Boasa do holan hata, siap ditempatkan di mana-mana. Alai tu daerah panas memang, ndang boi daerah dingin dia. Au, atau na dingin di Bogor nama. Boi ma. Ujungna, ingkon daerah panas do inna. Ibaen ma tu Barus. Ai panas do isi. Dohot tu Sipiongot, tong marlungu-lungu. Unang ma alasan alani daerah panas dohot daerah dingin. Jadi sian i do tanda tong gabe hira pargabus, holan hata hita mandok, siap ditempatkan di mana-mana. Tapi jadi hita mandokkon, ingkon pos do rohamu, hamu nang mangan, yang karuas ni huria. Dipanarihon ni Tuhanta i. Hape hita, na manlaon. Burung satu salenna. Iboto hamu do angka donganku di Sipiongot hian. Gabe tongke dadi. Gorne. Ledeng tadi, ai, ibu Siantar. Iya. Ini baben, asa boi mardalan tataringkon kan. Iya. Sipata i diulahon ma i, atik pe sipata. Ai na ro pandita Ladi, asa pandita. Ngeri ma. Alani hamu angka dongan, sipata, sala jongjong sala hundul do hita. Sala jongjong sala hundul do hita. I do baen memang luar biasa do si Paulus mandokkon tu si Titus. Ingkon boi do jongjong ho songon pamula. Nah, gabe tiruan. Jongjong, i do gabe tiruan, i do tong da. Mangulahon angka ulaon na denggan. Kadia ma ulaon na denggan i? Na parjolo sahali mamaritahon barita na uli. I ulaon na denggan do i. Ulaon na tama i. I ulaon na hata di hita de. I do. Jadi ingkon siap do hita. Kalau angka na poso, bah i do tong. I do. Ai hurang angka na poso nuaeng. Ai hansit do hamu ate. I do, mungkin katon sian Jakarta on muda tu hita. Ah, kuliah nama mau S2. S2, ite katon sian, mau S3 ini. Nah, sekarang mau S3. Kenapa bisa seperti itu? Kadang-kadang kita tidak memahami tugas panggilan kita sebagai parhobas di tonga-tonga ni ngolu. Ingkon jongjong do hita. Mangulahon angka ulaon na denggan. Gabe tiruan hita. Na songon ama. Ai do tong kan. Iorai da ianakhonna. Sudah ngau da. Ndang boi tusi, ninna. Boasa ndang boi roha? Ndang boi tusi, ninna. Tu biskop. Tapi sada tingki mangan tu mereka na so binotona. Tapi juruna do amanta i. Beha ma tutu gabe tiruan. Parkato di ibana, ndang boi tusi, ndang boi tusi, ninna. Patorangon do tong. Anggo on, ndang boi masuk. Abe, imana do tusi asa on ibana. Kan harus gitu. Harus gitu. Itu tuh ma hita songon i ma angka dongan. Itu baen didok nangkin. Bah, ala public figure do hita. Tapatarigahon ma hadirionta gabe tiruan. Beha ma hita laho mancaritahon. Kopos do roha ni angka inang, inang. Tapi hita, ganggu hita sian bos. Ganggu diri hita. Ganggu hita, lebih takut masa depan. Tapi disarihon Tuhan i hita. Iya, mauliate di Tuhan i. Contoh, kalau pensiun Tuhan i kan, iya, nga pensiun i 2 tahun i. Mauliate di basa-basa ni Tuhan i mangalehon. Disarihon do hita, unang mabiar hamu manang tu dia pe ingkon takon. I do, unang mabiar hita. Ai, rap dohot hita do Tuhanta i. Mangaramoti, mamasu-masu hita. Mangalehon angka na ringkot i di hita. Terbukti. Kabar kasih sude angka na ringkot i. I ma panarihon ni Tuhan. Alani, tiruon ma hamu di angka ulaon na denggan, paduahon pamarhatongangan. Jujur ma, jujur ma hamu. Unang holan di hata, jujur. Memang nilai-nilai kejujuran nuaeng memang ditantang do. Ndang holan di angka parhobas di tonga-tonga ni huria. Tu sude jolma, ama nang ina pe. Nga moru saotik, erosi saotik integritas i ate, kejujuran i sian hita. Boasa? Alai panosak ni portibi on do i, panosak ni portibi on, anggo so mampu do hita mengekang diri kita, dirinta. Boi do hita memang terkontaminasi dohot angka godaan-godaan i nangkin. Gabe sipata jujur, ndang jujur be hita. Nga i di dia ho, ditelepon. Nga i so be ahu. Gabe jauh be. Nah, songon i. Ai nga diajari media sosial i do hita nuaeng gabe pargabus do. Ate, gabe pargabus hita. Dan tidak kita sadari. Ndang tasadari, ate, pas songon i, nga dohot hita pargabus. Jadi kejujuran yang memang sudah ditantang. Alani i, patuduhononta ma kejujuran, ate. Patuduhononta ma kepribadian kita sebagai hamba Tuhan dan bertanggung jawab. Panggilan do. Parhalado ni huria itu bukan lapangan kerja. Na gabe hamu, dia bukan lapangan kerja do, na gabe pandita do, guru do. Tapi langsung ni tugas panggilan do. Panggilan do na gabe PPND ate. Na ilantik kan, Pokja. Pokja marturia, Pokja diakonia, PPND yang terpilih. Ndang sude na terpilih, saotik. Hurang na tarjual i otik na terpilih. Jadi hamu ma na terpilih, ingkon lantikon na i so. Ndang hepeng, ndang hepeng na binereng muli son, so hepeng, harugian do, harugian do. Harugian do. Alai ingkon hamu ma pasupasu ni Tuhan i, di angka na mau, di angka na olo mangarade dirina, gabe mangula di tongatonga distrik on, ya, untuk kemuliaan nama Tuhan, kita pasti akan diberkati. Amin. Unang molo dilantik hamu annon, las ma rohamuna. Dung las rohamuna, ba ro ma hamu tu Tuhan i, songon tadi kan Tuhan i. 10 halak, holan sada do mauliate. 90% dengan 10%. Nah, itu. Jadi 10% i do hita manang na 90 i. Itu. 90% i do hita, hita maningkati. Ndang taboto nang naha siulaon manang na songon dia sihogasonta nang jok ketik ini do. Ro ma hita tu Tuhan i, jika kita sudah dipilih oleh Tuhan, kita rasakan bahwa kita terpilih menjadi pokja karena pilihan Tuhan. Tuhan mengizinkan kita juga terpilih sebagai pelaku-pelaku di pokja distrik 28 Tebas Kabong. Asa marsangap ma Tuhan i marhitehite panghobasionmuna. Ate, margogo ma hamu. Nah, dung dilantik bahwa itu adalah beban. Tapi beban itu akan ringan ketika kita menyerahkan diri kepada Tuhan. I do. Baru marsangap ma Tuhan i marhitehite ulaonta nang tu hata tingting ro. I do, jadi molo dilantik hamu annon, pasahat hamu ma dirimuna tu Tuhan i, biarlah Tuhan yang memberikan kekuatan untuk menjalankan tugas yang begitu berat. Karena itulah tanggung jawab yang kita rasa dari Tuhan. Sai Tuhan mangaradoti hita. Martangiang ma hita. Dison do hami ale Debata Jahowa, angka na pinillitmu martugas di tongatonga ni huriam, rap dohot keluarga na sai tongtong mendukung hami di tongatonga ni panghobasion di huria i. Mansai horat do tutu tugas nami. Na boi pajongjong diri nami gabe tiruan di angka ulaon na denggan, huhut patuduhon hatomanon, kejujuran di tongatonga ni panghobasion nami, nang di tongatonga ni keluarga. Asa gabe tiruan nang keluarga nami songon parhobas nami di tongatonga ni huria i, terutama di huriam HKBP naung 161 taon umurna di tanggal 7 Oktober na salpu. Atik pe nunga lam tobang umur i, lam tobang do nang tanggung jawab na ingkon siulahon nami songon parhobas di tongatonga ni huriam. Alani pasupasu ma hami saluhutna Tuhan. Naung pinillitmu do hami, naung niutusmu do hami laho manghobasi angka siboan nami. Urupi ma hami asa boi jongjong hami gabe tiruan. Pasupasu ma nang praeses nami, dohot sude tahe angka kepala bidang, na boi patuduhon tiruan nang tu hami, asa boi mardalan dohot angka ulaon panghobasion di distrik 28 Ulalu Debos Kabong. Pos tu roha nami Tuhan, Ho ma manumpahi hami, margogohon hami, tarlumobi Pokja Marturia, Diakonia dohot PPND naung na naeng lantikon ni amang praeses nami di bagasan sadari on. Parhabisuhi nasida, asa marsangap ma Ho marhite ulaon nasida nang tu angka tingki na naeng ro. Dipuji roha nami Ho ale Debata, di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende ma hita tu papungu pelean. Di hita saluhutna dongan parkonven Distrik 28 Bostak, patupa sadari on pelantikan horja marturia, horja diakonia dohot pengurus naposo bulung distrik naung marrapot minggu na salpu. Alani, taparade ma dirinta, hatorangan on saotik, sidung hita marende, baru angka kadis masing-masing ma manjahahon SK di bidang masing-masing, asa tangkas ma. Marende ma hita, Buku Ende nomor 121. di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus Raja ni huria i, sadari on pabangkitonta ma pengurus Pokja Marturia Distrik 28 Beboskap, pengurus Pokja Diakonia Distrik 28 Beboskap, pengurus Naposo Bulung HKBP Distrik 28 Beboskap. Mardomu tusi, tabege ma jolo surat keputusan ni Praeses HKBP Distrik 28 Beboskap dohot goar-goar ni pengurus. Parjolo ma Pokja Marturia, nijahaon ni Amang Kabid Marturia. Di angka ketua, sekretaris, bendahara on maju ma tu jolo. Angka pengurus na asing boi ma hita jongjong di tempat. Tatangihon ma surat haputusan ketetapan Praeses HKBP Distrik 28 Beboskap nomor 023/D.28-Beboskap/SK/10/2022 tentang nama-nama dan susunan pengurus Pokja Marturia HKBP Distrik 28 Beboskap periode Oktober 2022 sampai 2024. Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 28 Beboskap yang berkedudukan di Cinere, Depok, mengingat satu, masa bakti kepengurusan Marturia HKBP Distrik 28 Beboskap 2018 sampai 2021 telah berakhir. Dua, perlunya menerbitkan surat keputusan dan ketetapan Pokja Marturia HKBP Distrik 28 Beboskap periode Oktober 2022 sampai 2024. Membaca aturan peraturan HKBP, memperhatikan satu, keputusan rapat Marturia Selasa tanggal 6 September 2022, dan kedua, keputusan rapat penyempurnaan nama-nama Pokja Marturia tanggal 28/2022. Memutuskan dan menetapkan, satu, mengangkat nama-nama Pokja Marturia HKBP Distrik 28 Beboskap periode Oktober 2022 sampai 2024, sebagaimana terlampir susunan Pokja yang tidak terpisahkan dari surat keputusan dan ketetapan ini. Yang kedua, Ketua Pokja Marturia HKBP Distrik 28 Beboskap dalam melaksanakan tugasnya sesuai dengan aturan peraturan HKBP. Ketiga, Ketua Pokja Marturia HKBP Distrik 28 Beboskap dalam melaksanakan tugasnya selalu berkoordinasi dengan Kepala Bidang Marturia HKBP Distrik 28 Beboskap dan memberi laporan tertulis secara periodik kepada Praeses HKBP Distrik 28 Beboskap. Empat, semua koordinator dalam melaksanakan tugasnya selalu berkoordinasi dengan Ketua Pokja Marturia HKBP Distrik 28 Beboskap. Lima, surat keputusan dan ketetapan ini tanggal 8 Oktober 2022 berlaku sejak ditetapkan dan dengan terbitnya surat keputusan ketetapan ini. Enam, surat keputusan ketetapan tanggal 18 Februari 2018, kepengurusan Marturia HKBP Distrik 28 Beboskap 2018-2021 tidak berlaku lagi dan diucapkan terima kasih atas pelayanannya. Tujuh, petikan surat keputusan ketetapan ini diberikan kepada yang bersangkutan untuk diperhatikan dan dilaksanakan. Delapan, tembusan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada 81 Kepala Departemen Marturia HKBP, 82, Pendeta Resort, Pimpinan Jemaat se-HKBP Distrik 28 Dewoska. 83, Ketua Marturia Distrik periode 2018-2021, dan 84, Arsip. Demikian surat keputusan dan ketetapan ini dibuat, dan jika terdapat kekeliruan di dalamnya, akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Ditetapkan di Cinere pada tanggal 8 Oktober 2022, Praeses HKBP Distrik 28 Deposkap, tertanda tangan Pendeta Nexon M. Simanjuntak, M.Th. Saya akan bacakan nama-nama Pokja Marturia yang sudah dipilih di rapat yang lalu sesuai dengan SK ini. Pelindung Praeses HKBP Distrik 28 Deposkap, penanggung jawab Kepala Bidang Marturia HKBP Distrik 28 Deposkap, penasehat Kepala Bidang Koinonia HKBP Distrik 28, Kepala Bidang Diakonia HKBP Distrik 28, Majelis Pekerja Sinode HKBP Distrik 28 Deposkap, Majelis Pekerja Sinode Distrik HKBP Distrik 28. Nama-nama yang kami bacakan sesuai dengan apa yang disarankan Amang Praeses, yang tertera saja nanti yang maju ke depan. Ketua, Evangelis Hotmaida Nainggolan, HKBP Depok 1. Persilakan maju. Sekretaris, Sintua Anita Simanungkalit, HKBP Cinere. Persilakan maju. Wakil Sekretaris, Sintua Lisa Siagian, HKBP Cinere. Bendahara, Luniati Malau, HKBP Depok Timur. Koordinator Bidang Dana, Lasma Hutasoit, HKBP Depok 1. Ketua Sending, Densida Rumahorbo, HKBP Depok Timur. Sorta Napitupulu, HKBP Depok 1. Carolina Hutapea, HKBP Depok 2. Sintua Lisa Siagian, HKBP Cinere. Sintua Juni Hutauruk, HKBP Paulus. Koordinator bidang-bidang. Pertama, pelayanan rumah sakit. Sintua Erlina Gultom, koordinator, HKBP Depok Timur. Sintua Risma Sibarani, anggota, HKBP Agape. Sintua Rotua Hutapea, anggota, HKBP Depok 2. Elfrida Pasaribu, anggota, HKBP Depok 1. Sintua N. Hutabalian, anggota, HKBP Cibinong. HKBP Cilodong, maaf. Dua, pelayanan lembaga pemasyarakatan. Sintua Jordan Siregar, koordinator, HKBP Cimanggis. Sintua Hotmauli Tamba, anggota, HKBP Cimanggis. Sintua Rospita Butarbutar, anggota, HKBP Villa Duta. Evangelis Betty Pangaribuan, anggota, HKBP Villa Duta. Sintua Deni Panjaitan, anggota, HKBP Depok 2. Sintua Tupak Manalu, anggota, HKBP Sukabumi. Tiga, pelayanan panti. Santi Lumban Gaol sebagai koordinator, HKBP Depok 1. Natalia Nainggolan, anggota, HKBP Depok 2. Empat, pelayanan marginal, kaki lima. Sintua Pangihutan Pardede sebagai koordinator, HKBP Cilengsi. Dua, Arnold Siahaan, anggota, HKBP Depok 1. Lima, pelayanan kesiswaan. Sintua Pardamaian Hutahaean sebagai koordinator, HKBP Depok 1. Pelayanan doa, Sintua S. Nainggolan, koordinator, HKBP Depok 1. Tujuh, pelayanan narkoba, HIV, AIDS, KDRT. Calon Sintua Marihot Purba sebagai koordinator, HKBP Sukatani. Delapan, pelayanan oikumene, Sintua Rahma Silaen sebagai koordinator, HKBP Depok 1. Sembilan, pelayanan pekabaran Injil, PI, Sintua Mangasa Hutagaol sebagai koordinator, HKBP Paulus. Pengajar dan pelatih dewasa, remaja, dan anak-anak. Satu, Evangelis Moy Nababan, Depok 1. Evangelis Hotmaida Nainggolan, Depok 1. Sintua Rita Tambunan, Depok 1. Sintua Rahma Silaen, Depok 1. Roulina Tobing, Depok 1. Marta Simanjuntak, Depok 2. Evangelis Helena Sitorus, Depok Timur. Luniati Malau, Depok Timur. Sintua Rosita Marbun, Depok Timur. Lensida Rumahorbo, Depok Timur. Sintua Lisa Siagian, HKBP Cinere. Nurhaida Tampubolon, Cinere. Lamtio Sihite, Depok 2. Sintua Deni Sarmauli Panjaitan, Depok 2. Sintua Erlina Gultom, Depok Timur. Sintua Rosminar Sihaloho, HKBP Depok Timur. Demikian nama-namanya. Huhut tusi tabege ma surat keputusan pengurus Pokja Diakonia, dijahahon ni amang Kabid Diakonia. Surat Keputusan Ketetapan Praeses HKBP Distrik 28 Demoskap nomor 024-T/28/SK/X/10/2022. Praeses Huria Kristen Batak Protestan, HKBP, Distrik 28 Demoskap yang berkedudukan di Cinere, Depok. Mengingat perlunya menerbitkan surat keputusan ketetapan Kelompok Kerja atau Pokja Diakonia HKBP Distrik 28 Demoskap periode 2022-2024. Membaca aturan peraturan HKBP, memperhatikan keputusan rapat virtual Zoom Senin 29 Agustus 2022, memutuskan menetapkan, satu, mengangkat nama-nama koordinator dan anggota Pokja Diakonia HKBP Distrik 28 Demoskap periode 2022-2024, sebagaimana terlampir susunan pengurus Pokja yang tidak terpisahkan dari surat keputusan ketetapan ini. Dua, koordinator Pokja Diakonia HKBP Distrik 28 Demoskap dalam melaksanakan tugasnya sesuai dengan aturan peraturan HKBP. Tiga, koordinator Pokja Diakonia HKBP Distrik 28 Demoskap dalam melaksanakan tugasnya selalu berkoordinasi dengan Kepala Bidang Diakonia HKBP Distrik 28 Demoskap dan memberi laporan tertulis secara periodik kepada Praeses HKBP Distrik 28 Demoskap. Empat, semua koordinator dalam melaksanakan tugasnya selalu berkoordinasi dengan Kepala Bidang Diakonia HKBP Distrik 28 Demoskap. Lima, petikan surat keputusan ketetapan ini diberikan kepada yang bersangkutan untuk diperhatikan dan dilaksanakan. Enam, tembusan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada, 61, Kepala Departemen Diakonia HKBP. 62, Pendeta Resort atau Pimpinan Jemaat se-HKBP Distrik 28 Demoskap. 63, arsip. Demikian surat keputusan ketetapan ini dibuat, dan jika terdapat kekeliruan di dalamnya akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Ditetapkan di Cinere pada tanggal 8 Oktober 2022, Praeses HKBP Distrik 28 Demoskap, Pendeta Nexon M. Simanjuntak, Master Teologi, ditandatangani dan distempel. Berikut kami bacakan nama-nama koordinator dan anggota dari Pokja Diakonia, dan sesuai dengan kesepakatan, maka yang maju ke depan hanya koordinator saja, dan mohon koordinator nanti yang maju ke depan membawa acara tata ibadah kita, karena di sana ada nanti respon dari setiap Pokja untuk dibacakan. Bidang Diakonia Sosial, koordinator Inang Sintua R. boru Marbun dari HKBP Depok Timur. Anggota, Amang Sintua Sukses Tamba dari HKBP Cinere. Dua, Amang Sintua Manondang Lumban Tobing dari HKBP Cimanggis. Tiga, Amang Sintua P.D. Silalahi dari HKBP Cilengsi. Empat, Amang Sintua Bernard Lamhot Hutasoit dari HKBP Citra Indah Jonggol. Bidang kesehatan, koordinator Inang Sintua Doktor Erli Romauli Simamora dari HKBP Bogor. Anggota, Inang Sintua Norma Napitupulu dari HKBP Bicaru. Bidang pendidikan, koordinator Inang Sintua Ernita Diana boru Silitonga, S.Pd., M.Pd. dari HKBP Kirap Remaja. Anggota, Inang Emita boru Simanjuntak dari HKBP Depok 2. Dua, Amang Sintua H. Siagian dari HKBP Harjamukti. Empat, bidang kemasyarakatan dan kewirausahaan. Koordinator Amang Sintua Sanggam Marulak Simorangkir dari HKBP Depok 1. Anggota, Amang Sintua Mangasatua Simamora dari HKBP Ciluar. Dua, Amang Sintua H. Limbong dari HKBP Sukabumi. Dan tiga, Amang Sintua Tulus Purba dari HKBP Limo. Cinere, 8 Oktober 2022. Praeses HKBP Distrik 28 Deposkab, Pendeta Nexon M. Simanjuntak, Master Teologia. Demikian. Tudu tusi, tabege ma hotba na patoluhon, i ma pengurus naposo bulung di jala ni kabid. Surat Keputusan Ketetapan Praeses HKBP Distrik 8 Deposkab nomor 025D28/Deposkab/SK/10/2022 tentang nama dan susunan pengurus Persekutuan Naposo Bulung Distrik, PND, HKBP Distrik 8 Deposkab periode 2022-2024. Praeses HKBP Distrik 8 Deposkab berkedudukan di Cinere, Depok. Mengingat aturan peraturan HKBP 2002 amandemen ketiga, menimbang bahwa masa bakti pengurus Naposo Bulung Distrik periode 2020-2022 telah berakhir, maka dipandang perlu mengangkat pengurus Naposo Bulung Distrik, PND, HKBP Distrik 8 Deposkab periode 2022-2024. Memperhatikan hasil keputusan rapat pemilihan pengurus Naposo Bulung Distrik HKBP Distrik 28 Deposkab di hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 di HKBP Cimanggis, memutuskan menetapkan, satu, nama-nama pengurus Naposo Bulung Distrik periode 2022-2024 sebagaimana disebut nama-nama di atas yang tidak terpisahkan dari surat keputusan ini. Dua, dalam melaksanakan tugasnya selalu berkoordinasi dengan Kepala Bidang Koinonia dan memberi laporan secara tertulis kepada Praeses secara periodik. Tiga, surat keputusan ketetapan ini berlaku sejak ditetapkan, dan dengan terbitnya surat keputusan ketetapan ini, maka SK nomor 016D2008 Deposkab SK/11/2020 tanggal 2 November 2020 tidak berlaku lagi dan diucapkan terima kasih atas pelayanannya. Empat, petikan surat keputusan ini diberikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Tembusan surat keputusan disampaikan kepada yang terhormat, kepada, satu, Kepala Departemen Koinonia HKBP, dua, semua pendeta resort, pimpinan jemaat se-HKBP Distrik 28 Deposkab, tiga, Ketua PND periode 2020-2022, empat, arsip. Demikian surat keputusan ini dibuat, dan jika terdapat kekeliruan di dalamnya akan ditinjau kembali sebagaimana mestinya. Cinere, tanggal 8 Oktober 2022, HKBP Distrik 8 Deposkab, Pendeta Nexon Simanjuntak, M.Th. Praeses, ditandatangani dan distempel. Nama-nama pengurus PND. Satu, Pelindung Praeses HKBP Distrik 8 Deposkab. Penanggung jawab, Kepala Bidang Koinonia HKBP Distrik 8 Deposkab. Penasehat, Kepala Bidang Marturia HKBP Distrik 8 Deposkab. Kepala Bidang Diakonia HKBP Distrik 8 Deposkab. Majelis Pekerja Sinode HKBP Distrik 8 Deposkab. Majelis Pekerja Sinode Distrik, MPSD, HKBP Distrik 8 Deposkab. Ketua, Andi Suparjo Pasaribu, HKBP Citra Indah Jonggol. Sekretaris, Luksman Abadi Gurning, HKBP Depok Timur. Bendahara, Evi boru Sihombing, HKBP Ciguang. Demikian ditandatangani Amang Praeses. Hamu angka dongan pengurus, jongjong nuaeng dison. Songon i nang pengurus na di Kebetulan dope jongjong ma hita di ingananta be. Hamu angka dongan pengurus Pokja Marturia, Pokja Diakonia, dohot pengurus Naposo Bulung HKBP Distrik 28 Beboskap. Nunga jongjong hamu di langgatan ni huria on, di adopan ni Debata, dohot disaksihon ni angka ruas dohot angka pangula na gok tingki, na manungkun ma ahu nuaeng tu hamu parjolo tu Pokja Marturia Distrik. Na olo do hamu mangulahon ulaon panghobasion Pokja Marturia di tongatonga ni huria dohot masyarakat, dohot na adong di humaliang ni HKBP Distrik 28 Beboskap on, dohot patulushon program Pokja Marturia HKBP Distrik 28 Beboskap, songon i nang program hatopan hombar tu aturan-peraturan HKBP, asa baen sangap di goar ni Tuhanta Jesus Kristus, Raja jala ulu ni huria i. Molo na olo do hamu, dok hamu ma. Tu Pokja Diakonia Distrik. Na olo do hamu mangulahon ulaon panghobasion Pokja Diakonia di tongatonga ni huria dohot masyarakat na adong humaliang di HKBP Distrik 28 Beboskap on, dohot patulushon program Pokja Diakonia HKBP Distrik 28 Beboskap, songon i nang program hatopan hombar tu aturan-peraturan HKBP, bahen sangap di goar ni Tuhanta Jesus Kristus, Raja jala ulu ni huria i. Molo na olo do hamu, dok hamu ma. Tu pengurus Naposo Bulung. Na olo do hamu mangula ulaon panghobasion kategorial Naposo Bulung di tongatonga ni huria dohot masyarakat na adong di humaliang ni HKBP Distrik 28 Beboskap on, dohot patulushon program Naposo Bulung HKBP Distrik 28 Beboskap, songon i nang program hatopan hombar tu aturan-peraturan HKBP, bahen sangap di goar ni Tuhanta Jesus, Raja jala ulu ni huria i. Molo na olo do hamu, dok hamu ma. Ahu Praeses HKBP Distrik 28 Beboskap, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, hupabangkit ma hamu gabe pengurus Pokja Marturia Distrik 28 Beboskap periode 2022-2024, songon SK naung nijahahon nangkin, pengurus Pokja Diakonia Distrik 28 Beboskap periode 2022-2024, songon SK Pokja Diakonia nangkin, pengurus Naposo Bulung Distrik 28 Beboskap periode Oktober 2022-2024, songon SK naung nijahahon nangkin. Dipasupasu jala dipargogoi ma hamu mangulahon ulaon panghobasionmuna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, hupabangkit hami do sadari on, i ma Pokja Marturia, dalan ni huriam HKBP Distrik on, pahempanghon panghobasion, panindangion, marturia, asa boi tardungdung hami panghobasion di duru ni huria, di tongatonga ni masyarakat nang humaliang pe, asa lam marsangap tu goarmu. Laos songon i do nuaeng hupabangkit hami Pokja Diakonia Distrik 28 Beboskap, dalan ni huriam manghobasi nasa na ringkot di pargulmiton ni tongatonga ni huria nang di masyarakat na humaliang, asa marsangap goarmu marhitehite panghobasion ni diakonia. Laos dison ale Tuhan, hupabangkit hami do pengurus Naposo Bulung Distrik Ho do ale Tuhan parorothon, marmahan dohot marmudumudu angka sundut na umposo, asa gabe penerus nasida ale Tuhan di tongatonga ni huriam. Godang angka tantangan siboluson ni angka sundut na umposo tu joloan ni ari. Alai porsea do hami, marhitehite pengurus naposo bulung dohot panghobasion dohot pangaradotion ni huriam tu angka sundut na umposo, gabe boi ale Tuhan tartogutogu hami angka sundut na umposo tu dalan lomo ni roham. Antong pargogoi ma sude pengurus na nilantik sadari on, asa margogo nasida patupahon angka panghobasion sipatupaon ni huriam, asa marsangap goarmu, jala sude angka ruas ni huriam mamuji dohot pasangaphon goarmu. Suang songon i ma ale Tuhan, di angka ruas ni huriam, sai Ho ma ale Tuhan na boi mangalehon roha dohot ungkap ni roha di angka ruas ni huria, asa manumpahi ulaon nasida di tongatonga ni huria nang masyarakat pe. Jalo ma Tuhan tangiangnami on, na husombahon hami tu Ho marhitehite Jesus Kristus, Tuhan sihophop sipalua hami. Amin. Ya, SK boi on di bagalan, di gandaon, dipasahat ma angka pengurus. Oke, jadi na boi be hita hundul tu ingananta, khusus asa tabege gagasan dohot pikiran nasida, di angka ketua-ketua Pokja on, tabege ma saotik sambutan, saotik-saotik. Jadi, mauliate ma di sude pengurus. Na parjolo tabege ma sian na ketua marturia, 2 menit ate. 2 menit, singkat, padat, jelas. Sian Pokja Diakoni annon, amang Simorangkir ma inna kabitna. Sian ketua naposo bulung annon, langsung ma tu ketuanta ate. Paima pinasahat ma tingki on, 2 menit. Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Mauliate ma di amang pendeta, preses nami, amang pendeta Nexon Simanjuntak, nang tu sude amang kabit nami, dan inang pendeta, dan juga amang pendeta yang boleh hadir pada kesempatan ini, dan kita juga semua yang boleh hadir. Terpujilah nama Tuhan Yesus yang baik, luar biasa. Boleh hari ini dilaksanakan pelantikan. Ini semuanya karena kebaikan Tuhan. Jujur, amang inang, pelayanan ini seperti tadi khotbah daripada amang pendeta, ini adalah pelayanan yang sangat berat. Nama-nama kami yang boleh terpilih, kami tidak akan dapat mengerjakan pelayanan ini kalau bukan campur tangan Tuhan, terlebih juga bekerja sama kita semua. Terlebih sending marturia ini nanti akan berjalan hampir 90% ini ada di gereja kita masing-masing. Jadi kalau kami di distrik sebagai seperti koordinir, mengkoordinir membuatkan nanti program-program, dan ini boleh kita kerjakan. Jadi sangat kami memohon kepada Amang Pendeta semuanya, ketika kami nanti membuat program dan kami menyampaikannya supaya boleh direspon, dan program ini juga boleh menjadi program yang secara bersama-sama seragam begitu, karena menurut pengalaman yang sudah-sudah, Amang Inang, ini kurang berjalan. Jadi untuk kali ini saya sangat memohon, karena ini juga saya agak berat kemarin menerima ini kembali, karena saya sudah di tiga praeses saya ada di sini, tadinya saya pikir ada yang bergantian begitu, tetapi mungkin Tuhan mempercayakan ini lewat Amang Praeses dan Kabid kami. Sekali lagi, ini tidak akan bisa kami kerjakan kalau tidak kerja sama kita, Amang Inang. Untuk itu kami sangat memohon, mari kita bekerja sama-sama supaya semuanya boleh berjalan dengan baik. Dan kami percaya sesuai khotbah yang tadi disampaikan oleh Pendeta, kita sungguh-sungguh menjadi pelayan yang menyenangkan hati Tuhan. Itulah dari kami. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Amin. Ya, langsung, Pak, biar punya. Horas ma di hita. Na huparasangapi hami Amang Praeses, Amang Kabid, suang songon i Amang Inang Pandita nami saluhutna dohot angka keluarga. Puji ma Tuhanta, ala holong ni rohanta boi mardalan ibadah sekaligus pelantikan angka Pokja na adong di distrik 28 Boskat. Molo sian hami, sian Pokja Diakonia, memang angka program-program, angka sipatupaon dope. Alai program on jelas harus bersinggungan dengan ruas. Harus bersinggungan dengan ruas karena distrik punya jemaat masing-masing di resort-resort. Iya, jemaat. Jadi, segala program-program yang di Pokja Diakonia nanti harus benar-benar menjadi sukacita bagi ruas na adong di distrik 28 Boskat. Jadi, pola ganjang sidohonon nami tu hamuna saluhutna. Molo songon hami sian nami, hami diri nami, hami sintua Sangkami Simorangkir, sian HKBP Tobong Sada, inanta di jabu boru Siahaan, tolu ma dakdanak di hami. I ma jo sian hami, sian Pokja Diakonia, sai Tuhanta mamasumasu. Horas ma. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo sahali mandok mauliate tu amang praeses nami, amang Nixon dohot amang kabid nami, dohot sudena amang dohot pandita dohot inang na boi mandohoti angka program-program dohot pelantikan ni Pokja, i ma PPND. Jujur, ndang boi piga hami na ro sian angka PPND, ala di posisi karejo do sude, jadi piga ma mungkin na minta tolong do piga-piga sian hita na boi, ala ni kemungkinan hari-hari kerja. Jadi mungkin sian au pribadi, amang dohot inang, dohot sude pandita resort distrik 28 Boskat, minta tolong jo piga-piga mungkin mendukung sude sian kegiatan angka na poso. Manang sian program distrik, huria, sai anggiat ma boi tu joloan ni ari on mambaen denggan tu sude angka na poso na adong distrik 28 Boskat. Mambangkit sude boi gabe bunga-bunga ni huria, boi gabe mambere contoh tu lingkungan na adong di wilayahta masing-masing. Na mandok mauliate muse tu sude ma na boi ro, gabe memberikan contoh ma annon tu angka na poso na boi programta tabaen annon. I ma sahat hata sian hami, mauliate. Ya, luar biasa. Tepuk tangan masih ada saya naik. Nah, ya. Di hamu amang dohot hamu inang, selamat ma di angka pengurus Pokja Marturia, Pokja Diakonia, dohot pengurus naposobulung distrik nangkin. Godang sihobasanta di tongatonga ni huria, jala porsea do hami dijou jala dipillit Debata hamu gabe hulaulana. Asa marsangap Debata marhite angka na tapingkiri. Tontu mungkin godang do ra sungkunsungkun, aha ma na boi bahenonnami, dia ma na boi sipatureonnami. Pangoloion di parsuruon, disi do terjadi mujizat. Pangoloion di parsuruon, disi do terjadi na hinalomohon ni Debata. Epistel na di ari Minggu i mansai menarik do i. Sahalak boruboru na metmet, sahalak pangurupi di pardihuta ni si Naman na huliton. Alai boi do marhite parompuan na metmet i dapotan hamalumon penguasa na balga di Aram. Songon i ma ra nang hita, molo talehon dirinta, talehon gogonta di bagasan tangiang, jala tapasahat ulaonta i di bagasan huaso ni Debata, porsea do hita, godang pangkorhonna, bahkan mansai balga pangkorhonna tu torop halak. I ma tangiangnami, i ma nang dorongannami tu hita, Pokja Marturia, Pokja Diakonia, songon i nang pengurus naposobulung. Jala secara khusus alani dampak ni pandemi, mungkin jadi berubah do sesuatu di tongatonga ni bangsonta on, dohot di tongatonga ni portibi on. Mungkin kita harus bekerja keras, ekstra luar biasa, supaya apa model yang tepat untuk pelayanan. Jika dulu mungkin kita agak bebas besuk orang sakit, tapi karena protokol kesehatan sekarang, mungkin model berdoa di tempat besuk ke ruangan tidak mungkin lagi. Jika dulu kita bisa bersekutu di penjara, melakukan ibadah, karena protokol kesehatan dan kebijakan-kebijakan baru dalam penanganan COVID di penjara, mungkin ndang boi songon i. Alai pasti ada cara dan metode yang akan dapat kita gunakan untuk pelayanan. Songon i ma nang naposobulung. Molo najolo dipapungu, tabaen ma margondang naposo, inna tor ro do jolma on, nang pe so diundang, alai saonnari tung diundang pe, dibaen pe event tu naposobulung na menarik sedemikian rupa, tong do mangkol. Tapi kita yakin dan percaya Tuhan akan diberkati oleh pengurus naposobulung ini mencari model supaya ada tempat persekutuan ni angka sundut na umposo. Molo boi, sada mungkin parbue ni pengurus on, asa tabaen Natal naposobulung ni sude distrik 28 Demoskap. Mungkin sada annon di wilayah Demos, sada di wilayah Kalimantan ate. Asa boi tartubu-tubu angka sundut na umposo on. Asa boi lam torop nasida marsitandaan. Unang ma holan marsitandaan di medsos, alai marsitandaan di parsaoran ni huria ma nian. Ai molo rongkap pajumpang di parsaoran ni huria, pasti lebih Kristen i. Alai molo rongkap pajumpang di media sosial, boi do uli foto profilna, alai dung pajumpang, ndang songon i sallana. Jadi pasti do pertemuan naposo, dohot angka sundut na umposo, na langsung di persekutuan na digagas dohot na niwadahan ni huria, pasti lebih Kristiani dan lebih langgeng. I ma tugasta ate. Hita dukung ma amang dan inang, sude hita pangula na tingki, hita dukung ma program ni na tolu pengurus on nangkin, marturia, diakonia, dohot naposobulung, koinonia ma i ate, asa martamba-tamba las ni roha ni angka ruas ni hurianta, dohot lam marsangap Debata marhite horja na tolu on. Horas ma di hita saluhutna. Taujungi ma ibadahta dohot pelantikan ni pengurus Pokja distrik nangkin, marhite-hite ende nomor 127 ayat 6, jongjong ma hita saluhutna. Tapasahat ma pelean ni hata tu pungu nangkin, tu Debata martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na maol diutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam gumerger hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangidohon di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinaribia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan di siap ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami pinihon tu pangunjunan, palua ma hami sian si jahat. Ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Angka inanami, pardihuta ni pandita, tu toru ma hita inang di gedung sekolah minggu, molo huparade hami inang fisik. Songon i ma buat hita tu pengurus Pokja, Marturia, Diakonia, dohot naposo bulung, rap marsipanganon ma hita annon dung simpul sermon. Songon i ma buat siangka.